L'exposition s'appelle « Le paradoxe et la jouissance ». C'est une métaphore de l'artiste qui invente d'autres vies, d'autres possibles, malgré les contraintes de notre réalité. La peinture très sculpturale évoque le relief et appelle au toucher, la caresse d'un corps se dépliant en un écran de projection. Celui-ci rend tangible les tensions physiques et psychiques, cette coexistence entre plaisir et douleur, animalité et construction cérébrale. Le corps devient ici une arène où s'affrontent l'intime, la douceur, la sensualité, et puis les interdits sociétaux, les amatures, les corps enchaînés. Le sexe semble ici conjurer son sort. C'est une image de la lutte, de l'affrontement, du combat, malheureusement toujours actuel. Vous voyez que sa face est traversée par une fermeture éclair, telle une lame de rasoir. Sa tête tient sur cette verticale, tel un trophée. Cette peinture représente une femme oiseau. Vous voyez ici un corps vu de dos, dans des tons très sensuels, de rose nacré, très lisse comme de la porcelaine. Ce corps vu de dos qui est retenu par des fils. Et puis il y a une pince qui retire sa peau, qui fait appel à la douleur. Certains y voient un backroom. Pour moi qui connais l'histoire d'Agustín Fernández, j'ai tout de suite compris qu'il y avait un problème de dos, de fragilité, de vulnérabilité, parce que l'artiste a eu un problème de dos à l'âge de 22 ans. Il portait de cet incident une cicatrice de 15 cm. Nous sommes face à une œuvre qui montre un sein gigantesque, encastré dans une structure métallique. Ce sein qui appelle à la douceur, à notre premier paysage. Et puis cette structure métallique, rigide, dure, à l'enfermement. Est-ce un sein phallique? Est-ce que c'est un sein d'un robot? À qui appartient ce sein? Lorsqu'Agustín Fernández s'installe à New York, il commence ses peintures qui font appel à des cuirasses, à des armures des temps anciens. Pour moi, toutes ces peintures sont comme un double de lui-même. Des corps charnels, corps polymorphes, des bouts de chair, et puis ici, une cuirasse dure, parsemée des clous comme un tatouage.